anturiaethau y llwybrwr. Y rheolwr, mae'n crwydro'r anialwch, mae'n dilyn y gyfraith a cadw a heddwch. Mae'n rheoli bywyd ffordd ei hun, chwedlau'n ymestyn o ffin i ffin. Y ddyn yma, mae pawb yn osgoi pan mae'n cyrraedd pentrefi, mae'r dafarnau yn cau. Geiriau mor sydyn, mae'n deffro ysbrydion, drylliau rhyfeddod sy'n poeri cysgodion. Neb efo gobaith, mond atgofion sydd yn cyfrannu at storïau chwedlonol. O'r pŵar a enaid y gwyddon, plygu amser y meistr gorwelion. Yma, yn Arberth, mae'r tywydd yn niwlog. Ie. O na, di dim yn niwlog. O, yndi, mae'n niwlog. Yndi, yndi. Oh, lord. Diwrnod arall a fynd rownd y gweld dim. Motorsport di bella fosib e. Motorsport. Wel, dwi'n safio hwn sydd yn ei gwir, de. Chapman Street. Pembury Road. Ond mae safon y tai wedi newid. Tydi Darren ddim yn cael dod i fama i nôl fuel. Cos ti angen yn extra long hose. Just gleidia Belinda efo gwynt. Gad dy ben i lawr, sbia i fewn ar fy hun. Be di'r pwysa mawr? Be di'r broblem fy ffrind? Peidia Belinda bod yn hurt. Just gleidia Belinda hefo gwynt. Gyma olwg rownd, ti ddim ar ben dy hun. Mewn rhyw funud A sbiwch pwy da ni di ffeindio ar yn travels y fama, ta? Dewi! Hi! Wow. You okay? Hello! Hello. Travelling light, Elvin. Oh, as always. Hey, you okay, matey? Good, how are you? Hi, you alright? You okay? Yeah. How are you doing? Very well, thank you. Alex, Alright, give Alan. us a big bear hug. Dewi, Ti'n iawn, chi? Hiya, You Simon. okay, mate? Simon. Hiya, nice to. I think we met at East 40. We have, we have. That was only it. And everybody, this is Darren. Hi, Darren. Nes i fwcio fo mis Mawrth. Cos o'n i'n gwybod. So fama da chi'n skinny dipping lleia? Caught anything? steroids ma. Amser y meistr gorwelion Sydd yn byw a bodoli ar y cyrion Sa'n byd ar ôl y blaw twrw sy'n bryddion. Teithiau unigryw chdi, ha ha ha. Teithiau unigryw fi, ha ha. Profiadau nhw, profiadau hi. Dyma teithiau unigryw ni. Teithiau unigryw chdi, ha ha ha. Teithiau unigryw fi, ha ha. Profiadau nhw, profiadau hi. Dyma teithiau unigryw ni. Da ni gyd ar ein teithiau yn y byd wyllt. Dwi'n weithiau'n cwestiynu y boi yn y drych. Gofyn dio'n hen bryd i mi stopio'r gemau. Dwi dal yma yn trio newid agweddau, ond teimlo fel morgrug yn erbyn y tonnau. Dwi'n neud unrhyw gwahaniaeth yn rwla? Neu di'r geiriau ma'n llawn air? Dibynnu pa fath o air sy'n cuddiad yn y gair. Meddyliwch am hynna. Dwi'n awdur cegog, mond geiriau dwi angen i fod yn gyfoethog. Dwi'm angen fod yn enwog, ma hwnna i chi. Dwi'n gael ysbrydoliaeth gan Big L a Big E a Mos Def, Wu-Tang, Talib Kweli. Mae'n rhestr enfawr, dyma bywyd fi. Clip bach o brofiad dwi'n rhoi i chi. Music di'r cysylltiad rhwngthyn ni. Teithiau unigryw chdi, ha ha ha. Teithiau unigryw fi, ha ha. Profiadau nhw, profiadau hi. Dyma teithiau unigryw ni. Teithiau unigryw chdi, ha ha ha. Teithiau unigryw fi, ha ha. Profiadau nhw, profiadau hi. Dyma teithiau unigryw ni. Mae'n anhygoel i weld y scene yn tyfu. Cymraeg yn y genhedlaeth newydd yn cynyddu. Back in the day o'n i'm yn dallt o, ond rwan dwi'n dallt ac yn go places you can't go. Cymysgu ieithau gennau sain gwahanol. Peint cynta. And what's your name? Cariad. Lovely name. Teithiau Odd trip. unigryw chdi, ha ha ha. Teithiau unigryw fi, ha ha. Profiadau nhw, profiadau hi. Dyma teithiau unigryw ni. Teithiau unigryw chdi, ha ha ha. Teithiau unigryw fi, ha ha. Profiadau nhw, profiadau hi. Dyma teithiau unigryw ni. Wel, fel bob trip, da ni rhan bach yn drist ar y noson ola, ond hon ydy'r erection dwytha, a da ni di rhannu hi. Mae'r dent i fyny.